Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 17 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar dukkór hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Bútidongor mazé ze Ruáingagún asé, Ruáinga híinoré Bútidongottú neeli zaibólla hoiyóre yíantu kessú din age Mog bagi ókkolé elan gorí dil. Ehónor thaimor mazé Bútidongottú Ruáinga ókkol neeli zaite yó 10 lak, 10 lak thiañ diya forer hoódde, endilla kessú hóbor onorár muúntu hoiyúm. Ar Mongdur mazé yó héndilla zaga zaga test lodde, endilla kessú hóbor. Ar lastor mazé Bangladecór muhajir kemor babote kessú hotá hoiyúm. Tóile báiyain, age onoráre hoói felaiyúm de Bútidongor halotor babote. Arkanor mazé 17 wán thon asé de híntun 14 wán thon Mog terrorist, Mog bagiye kobza gorí felaiyé, onorá zano. Tóile eçé bútore sobse beci dukkór mazé hénkoilé Bútidong thonor mazé zenin añárar Ruáinga ókkol asé, iín dukkót hénkoilé Bútidongor gún. Oinno thonor mazé asé de híin lori sori óile fare, Bútidongor gún honó ek zagattú ek zagat zaiyó nofaré. Sóngor tole zendilla kura ókkol, kura só ókkol bañdí raké, héndilla dukkór halotor mazé Bútidongor gún asé Ruáinga. Tóile taráre yar age age zonfoti ekzonor matá gona 20 lak, 15 lak, 25 lak, endilla endilla thiañ loi loiyóre tará Bangladec foijjonto foóñsai dibo hoi Mongdu thonor mazé aníyore félai dito, kintu duk mehénnot goríyore homaz kom Ruáingaye modot gorí taráre Bangladecor mazé thiañ loi fare, zeéne fare héne Bangladec foijjonto foóñsai diyé de héndilla asé. Yáni yíanttún 5 mac, 6 macor bútore Bangladecor mazé noiya gorí 60,000 manúic fárai de héçe 40,000 lóti Bútidongor manúic, ar 20,000 Mondur odde, Ratidongor odde, óur lainor manúic. Tóile mor báiyain, yala yíanttún ek cátta, dui cátta lóti ei Mog bagi ókkole Bútidongor mazé zaiyóre hoiyé de, tuáñrattún fara sári, dec sári, Arkan sári, e Bútidong sári zagói foribó. Eén hoói hoói zaga zaga elan gorí dil, baade yó nizor górottu beggún manúic ókkol neeli rastar hañsa hañsa, mura hañsa hañsa ói giyé goi. Kessú kessú manúic nizor góror mazé asé, endilla kessú gór yíanttún ek cátta age fañssán sóuwan fara ekku dine, ekku raite fúrai de félaiyé. Tóile yá manúic kemor bútore zeto mazé terfalor sánir tole noó nofar hána, noó nofar faní, honó kessú nofar de súrotor uore tará zan basate zeto mazé mockil ói giyé goi, tará Bútidong thon sári uri zaibóilla héndilla súrot zeto mazé loiyé de deikké, yala Mog bagi ókkole zai zaiyóre hoódde, zodi ke tuáñra Bútidongottú niyelódde óile ekzonor matá gona 10 lak, 10 lak thiañ diya foribó. Mor báiyain, iín itará Mog iíne añárar loiyóre hontal cúru goijjé, onorá kiyal gorónne. Zaile hoóde zaiyó nofaribá, tákile hoóde tákiyó nofaribá. Toi añárattú yá ki gorá foribó de? Añárattú yala ki gorá foribó de? Kessú buzí nofaribá né báiyain? Yá Bútidongor mazé zennin manúic asé, 70,000 manúic, iínoré ki beggúnoré tákor mazé uwác rakí mari félaibó de Moge? Iínoré kiyólla basai loiyar nái? Iínolla kiyólla matá gamoiya nái? Añár Ruáinga koumor bútore elómdar endilla nái de? Politikó kiyólla endilla nái de? Ó Ruáingar elómdar ókkol, tuáñra ki goríba de koumolla? E Bútidongor mazé 70,000 manúic, iínoré tuáñra héddur uwá mari félaibólla duk goijjó de néki? Moge onorá cúndor gorí Bútidongor halotor babote zugazug gorí só. Bútidongor halot beci nazuk. Manúic nizor górot tái nofarer de nofarer, kemot tái nofarer, ar hé decór bútore tákile yó test diya foribó, ar tará neelile yó ekzonor matá gona 10 lak, 10 lak thiañ diya foribó. Toi baade Bútidongottú neeli faribá de hoiyóre tará zaga zaga zaiyóre hoói diyé. Yíanor mazé aññí fura Ruáinga zatir monttu beci ocánti zahir gorír. Añár Ruáinga murubbi ókkol, onorá beggúne dua goríba. Bútidongor mazé zenin añár Ruáinga ókkol asé, iínolla ze honóto surotor uore tará noóile tákibolla surot goró, noóile neelibólla surot gorí diba buli acá gorír. Tóile báiyain, ehón aiyí Mongdu townor mazé zennín añárar Ruáingga ókkol asé, kintu 4000 hañsahañsi, 5000 hañsahañsi manúic kemor mazé tará gola felail de manúic cín Idor age, yáni ruza 20 baade lóti zar góror mazé te zaigói faribá buli hoiyóre tará kemot zaiyóre hoiyé. Eçé Omangalar manúic asé, Cuezar manúic asé, baade Horítolir manúic asé, endilla endilla fañssán farar nam dóijje, eçé fañssán farar manúic ókkol tuáñra zaigói faribá, tuáñrar farar mazé ela za goríbar asé, mane hátiyar ókkol tulíbar accíl, tulí felaiyé, nal gorí felaiyé, yáni tará hoitó zadde nal gorí felaiyé. Tóile zaga ziín farar nam dóijje, fara hín muthé musúlman buli noó, tará héçe Hindú yó asé, Murung ó asé, Samma yó asé, Mok ó asé, beggín asé. Toi zar zar góror mazé te te zaigói faribá héen hoiyóre tará kemot zaiyóre hoiyé. Tóile yala kemottún de manúic zar góror mazé tará lizar goi, tará ki zar góror mazé te zaiyóre cánti báfe táki faribó? Añárattú yián ruziyó nozor raká foribó. Zeénne ki yala Mongdur uttore kessú farar mazé zeénne Ruáingga ókkol zar góror mazé, zar farar mazé te asé, taráttun ek dinor mazé ekzon, ek górottú, ek femilottú 10 ser, 10 ser, mani 10 kezi, 10 kezi soil diya fore, ek paba, ek paba moris diya fore. Ya Mongdur uttoror saidor mazé zeénnin fara ókkol asé, fara hínottún fottí górottún ek dinor mazé 10 kezi soil, ek paba moris, taráre Mogoré thes diya fore de. Tóile endilla zodi ke añára thes ore, thes ore zodi ke Arkanor mazé añárattú táka forer héen hoilé, ar tákitam kiyá? Kessú kessú añárar murubbi ókkole hoóde, hoóde tuáñra dec sári no aiccó. Arkanor bútore ziín asé, iínoré hoóde riya. Tuáñra no aiccó, tuáñralla azad ói zaibo, tuáñra cánti gorí táki faribá, keéngorí tákibo de? Ek macor hotá hoó, 10 dinor hotá hoó, 5 dinor hotá hoó. E Ruáingga iín 5 dinot dó Arkanor bútore hondilla gorí tákibo, zodi ke ek górottú ek dinor mazé 10 kezi soil diya foille, ek paba moris zodi ke thes diya foille Mogoré, Arkanor mazé tákibar honó surot nái. Tará no táki no faribó Arkanot, neeli ai no faribó. Zodi ke neeli ai zar goddé óileyo, ekzonor matá gona 10 lak, 10 lak Bormar thiañ diya foribó Mog bagi ókkolore. Toi baade Arkanottú neeli ai faribá héen hoiyóre tará fottí thone thone zai, fottí fara fara zaiyóre elan gorí diyé. No tákiye no faribá, no zaiye no faribá, tarár hotá óilde. Tuáñrare añára holaddi holaddi háiyum de. Mor Ruáingga zati ókkol, decór bar kule zedún añár abas fúnodde Ruáingga báiyain asó, elómdar ókkol asó, onora toratori, toratori fikir gorí gorí nizor koumor uore cánti saiba buli acá gorír. Acá gorír de onora Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón onorare hoiyúm de Bangladecór muhájer kemor babote kessú hotá. Bangladecór muhájer kemor mazé 14 tarikké yó héndilla bodda miting óiye deikkó. UN secretary loi ar Bangladecór raza cóñ aiyóre ki hodún añára Ruáinggalla matá gamailó. Baade yó maramari no homer. Giyó de hailla yó uggúa murubbi maincóre mari félaiye. Ar uggúa hoicca fua mari félaiye. Tóile ki ibá hone maijjé uggúa tua no forer ela? Hone maijjé zodi ke tua forer de óile, ARSA supporter ókkole hoódde, hoódde RSO ye maijjé de. RSO supporter ókkole hoódde, hoódde ARSA ye maijjé de. Iín hone maijjé, añára onora tuaiyóre lot no faiyúm. Añára eddúr gorí faijjum, Allar hañsé dua goríyum, manúic, manúic mari félai de, manúic unore zodi ke Allar bála ham goijjé de ói tákile Allar jonnot nosib gorouk. Eén Romzan mac saile manúic unore kún gorí félai, cóhid gorí félai, eén hoi añára dua gorí faijjum. Ar muúmikká thaimor mazé añárattún Arkan azad sáttun aró ehónor mazé zettór mazé añára Arkanot zaigói no farir, añára kemor azad ó añárattún saá foribó. Eçé kessú kessú báiyainde héndilla abas tuillé de asé, kemor cántilla, iínor opposite beci murubbi ókkole hotá hoódde endilla fúni, fúna giyé. Mani tuáñra kemor azadi ke saiyó, keén kemor azadi ke saiyó murubbi ókkol, báiyain ókkol? Añárattú kemor azadi age saá forer ela. Ze manúic Arkanot zaiyóre tákibolla onora duniyair mazé, zindigir mazé ar decór baáre bútore báfor. Koum iín de baijjai mari fúrai féler, guli marer, dóñre hárer, mari féler. Tóile añárar decór mazé ar haré loi zaiyum de? Añárar decán haré loi banaiyum de? Ze báiyain, juan juan báiyain guli guri guri mari féler. Agottún añárattún kemor azad táa foribó. Kemor mazé agottún añára cánti ói, baade añára decólla báfi faijjum de. Yiáno Bangladecór hókumotor hañsé abas tuló onora, yiáno añár torfóttu onorar hañsé aros. Elóndora báiyaindor hañsé. Tóile báiyain, ehón hoiyúm de 14 tarikor din Daktor Yunus sáfe kemor mazé aiyóre kessú hotá hoiyé diya. Ek bosóror moólot diyóre, ek bosóror mazé aiyédde bosór Id, Allaye zodi ke toófik dile, tuáñra nizor decór mazé zai gorí faribálla aññí dua goijjúm, ham goijjúm, endilla ekkán hotá no hoiyá. Yiánor babute uggúa Bangladecí bái, onora fottí ezzonor foriso, hámic kom añára Ruáingar babute hotá hoó, Ruáinga tók loiyóre, TikTokot, YouTubeot, Facebookot soledde bout dinor bái báiye, ar Ruáingalla beci báfa sinta goré. Ei Ruáinga, ei Bangladecí bái báiye kessú hotá hoiyé, onora ekkána gorí fúniso, aññí onoráre fúnai. Hono onoráre de añáre hoiyé de no, hotá yián hoiyé de Daktor Yunus sáfore. Daktor Yunus sáfe hotá hoiyé de hotágan, ham goijjé de yiánor babute, ei bái báiye hotágan hoiyé, onorár hañsé ekkána gorí fúnai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. আমি বলবো আমাদের দেশের সরকার প্রধান ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যারকে, স্যার, আপনার এই বৈধ সন্ত্রাসীদের এক বছর সময় দেওয়া আপনার ঠিক হয় নাই। আপনি এক বছরের সময় দেওয়া ঠিক হয় নাই। এক মাসের ভিতরে এই রোহিঙ্গা সমস্যা সমাধান করার দরকার ছিল। কারণ বার্মার আরাকানের বৈধ কিছু মগবাদী সন্ত্রাসী আছে, এরা বাংলাদেশের পণ্য নিয়ে খায়া বাইচ্চা আছে। ওরা বাংলাদেশের পণ্য নিয়ে খায়া বাইচ্চা আমার মুসলিম ভাইদেরকে হত্যা করতাছে। এই মগবাদী সন্ত্রাসীদের খানা খাদ্য পণ্য নেওয়া বন্ধ করে দেন। এক মাসের ভিতরে আমার রোহিঙ্গা ভাইদেরকে পাওয়া ধরে ক্ষমা চেয়ে নিতে বাধ্য হবে। এই ব্যবস্থাটা করেন, অতি দ্রুত এই ব্যবস্থাটা করেন। এই বৈধ সন্ত্রাসীদের এক বছর সময় দেওয়া আপনার ঠিক হয় নাই। এখন উপযুক্ত সময়। আমি বলবো, আমার বাংলাদেশের টেকনাফের সীমান্তবর্তী এলাকায় যারা আছেন, আপনাদেরকে বলছি, সেনাবাহিনী যারা আছেন, আপনাদেরকে বলছি, বাংলাদেশ থেকে একটি সুতা পরিমাণ কোনো জিনিস এই বৈধ মগবাদী সন্ত্রাসীদেরকে দিবেন না। বাংলাদেশেরটা খায়া বাংলাদেশের মুসলিম ভাইদেরকে যা নদী থেকে তুইল্লা নেয়, আমার রোহিঙ্গা মুসলিম ভাইদেরকে হত্যা করে, তাই বলে বাংলাদেশ থেকে 1 টাকার পণ্য ওদেরকে দিবেন না। ওদের সাথে চুক্তি করুন যে এক মাসের ভিতরে আমার রোহিঙ্গা ভাইদেরকে আরাকানে ফেরত নিতে হবে, আর সকলে মিলেমিশে গণতন্ত্র দেশ কায়েম করতে হবে। অন্যথায় ওদেরকে বাঁশ ঢুকাই দিতে হবে, বাঁশ ঢুকাই দিতে হবে। Dhonnobad. Ji mor báiyain, onora fúni faijjó. Toi bái uar hotáre añáttu gom laiggé hísabe onora muúntu tulí de kiyólla hoibár né? E añár bídiyo yián honó Daktor Yunus sáfor hañsé foijjonto zaibo de noó. Eçé hotá yiánottú kessú hotá añáráttu buzá foribó de, maáni luwa foribó de. Bangladecór hókumot ar pablike yar age ehón zeéne óuk, yar age Bormar Arkanor Mog terrorist, Mog bagi iínoré hondilla gorí support goijjé dé onorá só. Hámic kom bídiyor mazé aññí nize yó hoói, añáráttu zodi ke Arkan lagedde óile, larái yó goittó mon nohoódde óile, Arkanottú Mog bagiré dáfa foredde óile, añára larái zodi ke Bormar hókumot loi goijjóm dé óile, Bangladecóttu zennúa boudhari rasta asé, Arkanot fará de rasta, híbattú zodi ke mute Mogolla hána no farar óile, háñtiya zeéne óuk goi, háñtiya de tará Indiattú far gorá farer, Cainattú far gorá farer, bout dhoilla bodhoilla zagattún tará háñtiyar ókkol far gorá farer, tók Bangladecóttu far gorár. Añára onora zodi ke añárar mujahid ókkol, ARSA asé, RSO asé, Islami Mahaz asé, ARA asé, Nobi Sindar group asé, e ki hoó, bout dhoilla Haronor group asé, Monnar group asé, bout dhoilla bodhoilla group ókkol naniya nouwa asé group. iín beggúne mili zodi ki Arkanor mazé larái nogorí, doriyar sáidor mazé intún Tennafor cáfoddiya leka túloti dóri, ek kumotor mazé Arkanor leka Bendula, Indiyar cima foijjonto, zero point foijjonto zafán bodhar yiánoré zodi ki tuáñra muthé Arkanor hékule Bangladecóttu muthé hána gum farai no fare de rasta híba zodi ki bon goijjé hoilé añára Ruáingar mujahéd ókkole Arkanor mazé Mog loi larái gorá no foribó. Ek macor bútore Arkan eri dáibo goi. Mog bagi hoóde hín, hín ki háibo ítara? Hétara ki háibo? Tará zodi ki Bangladecóttu hána farai no fare hoilé tará uwacca moribo. Tóile yar age yó aññí hotá hín hoilam, bái, ibá yó hotá hín hoiyé, ekkada cúñta uddún Bangladecór hékultu fargorát no diyó, tará nize bazi dáiboi. Bái, ibár hotá yíanoré fosón goillám. Étalla onorár modde tulí dóijji. Hás gorí beca beci cúkuriya. Bái, ibáre yó hámic kom añára Ruáingar koumor ei hotár uore báfa sinta goré ar añárar mujahéd Arkan Ruáinga Salvation Armyr uore yó goiyé beci hotábattára hoiyé de asé ar nize baze Ruáingar boutaré kualot bañdíyeré hotábattára hoiyé de asé. Endilla uggúa Ruáingaré sufot gorí de báiyor hotáre añárattún hámic kom tulí dóron saáin koi onorár montú tulí dóillam. Hás gorí bái ibálla yó onorá fottí ezzone dua goríba. Aziya añár hotáre eddúror mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyóre só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.